بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Сийлахь волчу АллахӀ Дала къобалдойла вай рузбанаш а, иштта вай марханаш а. Вай ма-хаъара, мархин бутт тӀаьххьарлечу декъе баьлла, кхоалгӀачу декъе баьлла иза. Бусалба динехь хӀокху умматана АллахӀ Дала совгӀат дина делла хила долуш долу, эцу 10 ден чохь долуш долу цхьа буьйса, Лайлатул-Къадр олуш хила йолуш йолу буьйса, хьалха хила долуш долу умматашкахь хилла а доцуш, АллахӀ Дала хӀокху умматана елла буьйса ю иза. 1000 баттахь Ӏибадат дина санна, эцу чохь хьо шен Ӏибадат деш нисвелча а, АллахӀ Дала ял луш. ХӀунда ду иза аьлча, хӀара уммат уггар деза уммат долу дела, хӀара дин уггар деза дин долу дела, иштта хӀокху умматан хан-зама кӀезиг йолу дела, дуьнен чохь доккхуш хила йолуш йолу дахарехь, 70 шо, 80 шо кӀезиг хан йолу дела, АллахӀ Дала хьалха дӀадахана хила долуш долу умматашех вай тӀаьхьа ца дисийтархьама, вайх бина хила болуш болу къинхетамна, вай хӀора шарахь а 1000 баттахь Ӏибадат дина санна ял яккха АллахӀ Дала вайна Лайлатул-Къадр олуш хила йолуш йолу буьйса елла, доккха совгӀат ду иза, хуучунна а инзаре доккха совгӀат ду иза. Цундела цунах лаьцна дуьйцур ду вай, эццигахь са яккха хьовсур ду-кх вай. ТӀаьххьарлечу 10-гӀачу декъангахь, тӀаьххьарлечу 10 де-буьйса дисинчу хенахь, АллахӀ Дала эцу мархин баттахь дина хила долуш долу Ӏибадат вуно совдоккхуш доллушехь, эцу деношкахь кхин а совдоккхуш ду-кх сийлахь волчу АллахӀ Дала. Беркате хила волуш ву АллахӀ Дала эцу буьйсин, эцу 10 ден чохь цхьа буьйса йина-кх, ша 1000 баттахь Ӏибадат дина санна, хьуна хуьлуш шен чохь ял йолуш. إكراما من الله لأمة محمد صلى الله عليه وسلم. АллахӀ Дала хӀокху Мухьаммад умматана, Ӏалайхиссалату вассалам, совгӀатан елла буьйса ю иза. حتى تكثر حسناتها ولا تسبقها الأمم الأخرى. Царна юккъе дуккха ял хилийтархьама, иштта цул хьалха дӀадахана хила долуш долу умматаш, вайн элчан умматал хьалха дӀадахана хила долуш долу умматаш йолехь а, вайл хьалха ца болийтархьама, вай царна тӀаьхьа ца дисийтархьама, АллахӀ Дала вайна елла буьйса ю иза. Вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. И Лайлатул-Къадр дӀахӀоттийнарг мила валахь, дӀахӀоттийнарг боху, من قام аьлла Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. قام боху хӀун ду те аьлча, таравихь ламазаш дар, кхидолуш долу тахӀажжуд ламазаш дар. Эцу юкъа догӀур ду тӀаккха Къуръан дешар а, вай тӀаьхьа дуьйцур ду иза, маьждиг чохь иӀтикаф дар а. Цундела Лайлатул-Къадр денйинарг мила валахь, إيمانا واحتسابا, оцу чохь шен Ӏибадат деш хуьлуш хила йолуш йолу йолах тешна а волуш, шега цхьа а шеко йоцуш. Иштта АллахӀ Дела реза вархьама бохуш хила долуш долу, и цӀена хила долуш долу ниятаца, и чин балхаца и буьйса денйинарг мила валахь, АллахӀ Дала гечдийр ма ду цуьнгара мел дина хила долуш долу къиношна, боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай мел дина хила долуш долу къинош АллахӀ Дала гечдеш ду-кх вайна, и цхьана буьйсана вай само еш, и буьйсанаш ларйина, оцу буьйсанна вай чу нислахь а. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу юкъа нисдойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀора шара оцу юкъа нисдойла вай. Амма мархин бутт дӀаболалучу хенахь дуьйна а элира вай, дӀадуьйлалучу хенахь дика дӀадуьйла вай, юккъе долчу хенахь гӀелла вай, тӀаьххьара уггар са яккха езаш хила йолуш йолу меттиг вай шуна 10 буьйса, тӀаьххьара уггар са йоккху меттиг ю иза. И тӀаьххьара гуттар а чӀогӀа катоха дезачу хенахь дерриге гӀелла вай, терхьанашкара дӀахеда вай. Дуьххьале терхьана маьждиг хьаладуьзира вай, цул тӀаьхьа оцу Къуръан доьшуш хилла билгал ма-даьллинехь, дов тӀехьа маьждиге дахара вай. Аса маьждиге даханчу хӀумма а дац, маьждиг чохь хилчхьана. Цу чохь ламаз деш бара, тахана ши могӀа бац цу чохь. Тенга дахана шу? Ай, бусалба вежарий, тенга дахана шу? Шуна ялсамане ца еза те? АллахӀ Дала шайна гечдан ца лаьа те шуна? Я кхин дика боху карийна те шуна? Тхоьга бийцайша шуна. Уггар са йоккха хила йолуш йолу хенахь мала малахьара шу? Са яккхахьара аша, вай къинош дуккха а дара. Вайгара дуккха а гина къинош дуйла маттаца, бӀаьргаца, дегца, дегӀан меженашца. АллахӀ Делан къинхетаме чӀогӀа хьашт хила ду-кх вай. ХӀокху фитне хила йолуш йолу замангахь, хӀокху шена чохь къинош даьржина хила йолуш йолу замангахь, хӀара къематден герга хӀоьттина хила йолуш йолу тӀаьххьара замангахь ма чӀогӀа хьашт хилла-кх вай. АллахӀ Дала гечдеш хила йолуш йолу меттигашка, хенашка. Иштта дӀадоладеллачуьра цхьаболчара эцу тарахь ламазех Ӏадат дина. Ӏадат дина, уллехь маьждиг доллушехь, цу чохь цхьа а зӀе боккху воццушехь, маьждиг чу а ца боьлхуш, эцу цхьаьна гуллой, э меттехь, тах, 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 олий, тарахь а дой, э меттехь тӀаккха юха чайнаш муьйлуш. Ӏибадат Ӏадат ца деш, шайн ван йиш ерг маьждиг чу гӀонаш, хӀокху юьртахь 10 маьждиг ма ду, Дела реза хуьлда. И 10 маьждиг цхьа а церан эхан ах дуьзна ма дац. Хьалха шиш ма гӀу буьзна ма бац вай 10 маьждиге. Маьждиге даха деза, бусалба вежарий. Цуьнан совнах вай тарахь ламазаш дича, къаьсттина, тӀаьххьарлечу 10 буьйсанна вай тарахьаш дича вайна хӀун хуьлу аьлча, кхин и Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат хилар билгал ду вайна. Нагахь санна эцу буьйсанна Лайлатул-Къадри нисъелла, эцу буьйсанна хьо таравихь ламазаш деш валахь, Делан къинхетамца эцу буьйсанна хьо тарахьехь хилар бахьана долуш, тӀаккха а эцу юкъа нислуш ву хьо. Ткъа вай хӀун деш ду? ДӀадоьдуш тарахьий долуш, эшарш лоькхуьйтуш, вай бусалба вежарий. Рузбанехь тарахь бан бац боху арахь болчара. Цундела сутара хила деза вай. Гал ма довла, мала ма ло боху вай. Мелла а са яккха боху вай, хӀунда аьлча уггар шена чохь са йоккхуш, уггар шена чохь беркат тӀедоссуьйтуш хила йолуш йолу буьйсанаш еза хан хӀара йолу дела. ХӀун дан деза те аьлча, тӀаьххьарлечу 10 буьйсанна чохь бусалба стаг стен тӀехь сутара хила веза те? ХӀун Ӏамал-Ӏибадат ян еза те цо аьлча, уггар хьалха хӀун дан деза, буьйса денъян еза цо. Аса буьйса денъян хаза вай ма-аллара, таравихь ламазаш аса юкъадохуш ду шуна. Ӏайшас дуьйцу, Дела реза хуьлийла цунна, пайхамар хӀусамнана ю хӀара, анна набия, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и тӀаьххьалле 10 буьйса тӀееанчу хенахь, и 10 буьйса юьззина денйора цо, иӀтикаф дарца. Шен доьзал, шен зударех дӀакъастара иза, массо а белхех дӀа а къаьстий а, Ӏибадат деш, иӀтикаф дой а, иштта и боху бора вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела буьйсанаш денъярий, тахӀажжуд ламазаш дарий, таравихьаш, тӀаьххьалле буьйсанашка къаьсттина чӀогӀа таравихьаш дарий, уьш ницкъ кхочу барамехь жима дахдарий, хӀунда аьлча эцу буьйсанна Лайлатул-Къадр юкъа нисвалархьама, иза вайна йоккха са йолуш, шена чохь доккха беркат долуш боху бу-кх иза. Цундела буьйса денъяра, цул тӀаьхьа шолгӀаниг хӀун ду те аьлча, маьждиге а вахана, эцу маьждиг чохь иӀтикаф ният до ас, иӀтикаф ният до ас аьлла, эцу чу а вахана, цу чохь ла илаха иллаллахӀ олийлахь, муьлхха зикр дойлахь, зикр дехьа, нагахь санна хьайн Къуръан деша, Къуръан деша, хьайн ламаз де, доӀанаш де, АллахӀ Деле деха, иштта иӀтикаф ният дара. Цхьаболчарна иӀтикаф нийса ала ца хиъча, хӀокху маьждиг чохь со араваллалц, хӀокху маьждиг чохь ният ду-кх сан аьлла, хӀокху маьждиг чохь саца ният ду сан Ӏамал-Ӏибадат деш аьлла, и ният дичхьана, иза ду иӀтикаф боху. Цундела бусалба стаг муха хила веза аьлча, тӀаьххьарлечу 10 буьйсангахь къаьсттина маьждиг чохь иӀтикаф деш хила веза, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нийсо ю иза, Делан Элчано вайна хьагайтина, Делан Элчан суннат ду иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо вайга дина хила долуш долу весеташ ду уьш. ИӀтикаф дарех хуьлуш хила долуш долу беркат цуьнан къайле хӀун ю те аьлча, иӀтикаф дарца хьо маьждиг чу а вахана, массо а хӀуманах хьо дӀакъастар бахьана долуш, кхечу белхашех хьо дӀакъастар бахьана долуш, цуьнан хьан хуьлуш хила долуш долу беркат ду хьуна, хьан дог цӀандалар, хьан са цӀандалар ду хьуна. ХӀунда аьлча хьо дӀаваханчу хенахь, вай ма-хаъара, массо а Дела хьовзо, Дела хьехавар дӀа мел хьовзош хила долуш долу ма, хӀо замано юкъа а даьккхина вайна, иза вайна ца дийцича хаьаш ду, эцу балхо, хьо хьан ойла дӀахьо дела, хьо дӀа а хьовзо дела, цундела эцу белхашех дӀа а къаьстина хьо маьждиг чу вахарехь, хьан ойла таяларий, хьан дега ойла таяларий, дог цӀандаларий, хьан са цӀандалар, иштта беркат ду цигахь. Делан Элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله». Само еллачна боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу адамийн дегӀа чохь цхьа жима йолуш, жима жижиг кусок ду шуна. И жижиг кусок нагахь санна АллахӀ Дала бохучу кепара нислахь, и ерриг йисина хила йолуш йолу дегӀан меженаш АллахӀ Дала бохучун тӀехь нислур ю шуна, нагахь санна и жижиг кусок нис ца лахь, дисина хила долуш дегӀан меженаш тилур ю шуна, галйур ю шуна. ألا وهي القلب, и жижиг кусок, и дог ду шуна боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела дог цӀанделла мелла воцу дика Ӏамалш ялур йоцуш ца хилар билгал ду аса хьадисо. Хьан дог цӀандина хьо мелла воцу хьуна дика Ӏамал ялур яц, я ахь деш хила долчу Ӏамал-Ӏибадатангахьа хьуна марзо хаалур яц, цундела дег цамгарш дӀаяха гӀерташ, и дег тӀехь белхаш бан безаш ду вай. И дог цӀандархи Ӏамалшех цхьаъ ю-кх маьждиг чохь иӀтикаф нийят дар. Мархано денахь ахь цул хьалха эрна юуш хила йолуш йолу яам, я ахь даимана юуш хила йолуш йолу яамо, молчо а, хьан дегӀан беш хила болуш болу ницкъ а, оцунах хьан дегӀе садоӀуьйтуш ду а, оцу хуьлуш хила йолуш йолу ял ца хьегӀийча а, дуьнен чу хьуна хуьлуш болуш болу пайданашех цхьа пайда бу а, хьан дегӀ цо жимма садаӀари, и меттадар и. ХӀунда аьлча вай ма хаьара, вай кӀирнахь болх бечу хенахь, и выходной тӀедогӀур дац те бохуш, кӀадло вай болх беш хила болуш болу нах, хӀунда аьлча иза денахь садаӀархьама. Ткъа и денахь са ца даьӀча а, гуттар а кӀадло иза. Цундела эцу кеппара АллахӀ Дала вайн бина хила болуш болу дика белхашех эцу мархангахьа цхьаъ ду а, эцу АллахӀ Дала вайна вай дегӀамашка садаӀийтар эцу марханца. Оцу мархангахь хуьлуш хила болуш болу пайданаш-м дуккха а бу, дегӀан могушаллина хуьлуш хила болуш болу пайданаш-м дуккха а бу. Эцун къамел дан жимма шена хан езар ю, шена хьехам безар бу, делахь цара уггар коьртаниг хӀун ду те аьлча, иза ахь юуш хила йолуш йолу яамангахьа, иза юкъахь мел делахь цхьа дакъа дӀовш хуьлуш ду а, иза дегӀан ца оьшуш хила долуш долу дӀовшанаш. Иштта гулделлачу хенахь стаг хӀаллакво цо, стаг хӀаллаквеш хила йолуш йолу цамгарш ло цо. Ткъа ахь шарахь цхьана баттахь хьайн дегӀе садаӀийтарца юуш хила йолуш йолу хӀума, молуш хила йолуш йолу хӀума и лакхарца, эцу балхо а, эцу хьан дегӀан хьал ша дерриге тадеш ду, цӀандеш ду а, бочкаш хуьлийла иза, иштта цӀий хуьлийла иза, дерриге цӀанвина, АллахӀ Дала иштта диканна вайна белла хила болуш болу, мархи баттан беркаташех цхьа беркат ду иза. Цул совнаха яам юучу хенахь, даимана вай юуш болуш хила долуш долу вай желудкаш шорлуш ю а, ткъа лоьран Ӏилмано хӀун боху аьлча, эцу мархи баттахь, цо марханаш кхаьбча, 30 марха кхаьбча, и желудка юханехьа шен метте дӀахӀуттуш ю боху. Цундела иштта даккхий беркаташ ду оцу мархангахь. ИӀтикаф дар, шолгӀаниг иӀтикаф дар, кхоалгӀаниг хӀун дара те аьлча, мелла алсам Къуръан дешар. Мелла алсам Къуръан деша гӀертар, къаьсттина тӀаьхьара хила йолуш йолу 10 буьйсангахь, ойларций а, цуьнан маьӀнашех кхета хьажарций а, цу чохь долуш долу амраш, нахьнаш тӀекхиа гӀертарций а. ХӀунда аьлча мархи бутт, АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان». И мархи бутт муха бутт бу аьлча, шена чохь Къуръан доьссина бутт бу иза. Къуръанел деза хӀун ду кху дуьнен чохь? Иштта уггар дезаниг шена чу доьссина, АллахӀ Дала совгӀатана вайна Къуръан доссийна хила йолуш йолу, мархи бутт бу иза. Иштта Къуръан ду иза, шена тӀаьхьавезна хила волуш волу стаг нийсонан тӀе а воккхуш, тиларх Ӏалаш а веш, ялсамани новкъа воккхуш, жоьжахатин Ӏалаш а веш хила долуш долу Къуръан ду-кх иза. Цундела мархи бутт муьлха бутт бу аьлча, мархи бутт Къуръани бутт бу-кх. Къуръан тӀехь Ӏамал яр, Къуръан деша ца хууш мел дукха бу вайна юкъахь, мел атта ду я Ӏамо, мел сиха Ӏемаш хӀума ду иза. Цундела оцу баттахь мукъа Къуръан Ӏамо гӀерташ, тӀаьхьа гӀерташ пайда бан беза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен къамелашкахь дуккха дийцина-кх, оцу Къуръанангахь вайна хуьлуш хила долуш долу даккхий беркаташ. Царах Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «اقرءوا القرآن». Къуръан дешалашни боху вайга. Хьаьжа, Делан Элчан весет ду и, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Къуръан дешалашни. Бакъдолуш, аша деш хила долуш Къуръан доьшучу хенахь, хӀора элпа цӀарах, хӀора элпа цӀарах цхьа дика хуьлуш ду шуна шуна. И цхьа дика АллахӀ Дала шега комаьршонна кхин иттаза сов доккхуш ду шуна. Ша ца боху шуна боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Алиф, лам, мим», аьлча цхьа аят, и дерриге цхьа аят, и цхьа хьарф долуш санна, и цхьа дика долуш санна ца боху хьуна ша, делахь ша боху хьуна: «Алиф, лам, мим», аьлча кхо элп ду-кх цигахь, алиф, цуьнан шен цхьа дика ду хьуна, лам, цуьнан шен цхьа дика ду хьуна, тӀаккха мим шен цхьа дика ду хьуна, ткъа иза АллахӀ Дала иттаза сов доккхуш ду. Цундела диъ цхьа Фатихьат дешший, къулхӀ дешший, цу чохь маса элп ду хьовсийша? Мел дукха элпаш ду цу чохь? Ясин сурат дешшехь, цу чохь мел дукха элпаш ду? Цундела вайн вуно йоккха са яккха, инзаре чӀогӀа шен чохь кхонца яккхалуш Ӏибадат ду Къуръан дешар. Цуьнан сонга вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен къамелехь боху, и Къуръан, اقرءوا القرآن, Къуръан дешалаш, فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. Ша дуьнен чохь доьшуш, шеца Ӏамал еш хилла болуш болу нах, царна шапаӀат дина догӀур ду хьуна иза кхана долуш къематдийнахь, АллахӀ Деле, цуьнан гечдахьара, жоьжахатин хьалхаваккхахьара бохуш, АллахӀ Деле доьхур ма ду цо, кхечу къамелехь ма-алларца, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла кхечу хьадисангахь, эцу АллахӀ Далла гечдаллалц ша доьшуш хилла волуш волу стаг, цуьнан улле дӀадер дац и АллахӀ Деле доьхуш. Цундела чӀогӀа тасадала дезаш ду-кх вай эцу Къуръанах. ДоьалгӀаниг хӀун дан деза те вай аьлча, закат далар. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ахь мархина луш хила долуш долу сагӀа, мархи тӀе луш хила долуш долу сагӀа, и цуьнгахь болуш болу пайда хӀун бу те аьлча, билгалдеш вайн Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, марха кхобуш хила волуш волчо хьажийна, ца хууш хьажийна хила болуш болу бӀаьрг, ца хууш аьлла хила долуш, маттаца хила долуш долу хӀума, иштта ца хууш йина хила йолуш вон ойла, ша дерриге а, эцна вайн Ӏалашдала хала ма хуьлий, ахь цунах и сагӀа дӀаделчи, и закат дӀаделчи а, оцунах а цӀанвеш ву а, цунах а цуьнан марха цӀандеш ду боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела тӀаьххьале буьйса, тӀаьххьале 10 буьйса, Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьххьаллечу 10 буьйсангахь, эцу Рамадан тӀаьххьаллечу 10 буьйсангахь а, и Лайлатул-Къадр лахалашний, эцу чу нисдала хьовсалашний, эцу буьйсанна Ӏибадат дечарах хила хьовсалашний боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам.